Atau bawa. Siapo teh nan punyo deh, dipijak-pijak siko dah. Ulun ka takuik dah yang mau dekong deh mah. Kok godang no badan ang. Coba datang mangecek, ha? Ya Joni tu ya takuik dan. Siapo teh nan punyo? Kawan den nan punyo. Siapo kawan ang tu? Ndeh, ndeh. Kamano lah kawan ndak bi ado nampak dah. Hah, ndak ado dah, longang ah, ha. Entah. Ape dicolek iko ka iko ajo gambar kalua. Aduh, saketeknyo nan elok dah. Tidak ado lagi. Ah, longang ya umik ah. Tibo kawan gak sorang jadi je lah, kek kawan mota siko ah. Ah, apo ado urang ado tumpang oto. Siapo nan bawa oto ko, gaya? Ah. Ah. Hah. Ondan mah. Eh, lah siko ah. Tapi itu dah. Lah bawa oto ondan mah. Eh. Untuang tagak ado soki. Ado abih ajo piti tangan nak. Soki apo? Tapi itu dah. Kan tapi ka bawah tu, nyak jalan dek kurang elok, empat lah ka bawah tu. Tu? Kan dek kalamuan siko dak? Ah, tagantuang lo lamo ko, apo lamo tu? Dak ado numpang oto je lo. Numpang oto? Iyo, numpang oto iko dari siko je, mano duduknyo. Coga oto ndak ya? Dak apo lah coga oto. Kunci apo, apo kena lolok gitu, oto dia dak gaya. Eh. Kan udah sampai bawah tu, saya dak buek jalan empat bawah tu nah. Kan kok apo kan, kok gores oto gitu. Tu dah macik kunci ka? Eh, dak gaya nah. Dah. Macik aja. Ya, apo lah salah ya ni. Dah. Yalah. Tu colek mah, ko jangan apo nak tahu dak urang ko. Oh. Jadilah, ya. Huh? Seandainyo awak lah punyo oto, ya. Huh? Bilo lah den ka tabali model ko, kan. Aduh. Huh. Jadilah. Cubolah, sok dapek lo pitih dan boli lo oto, sok. Tapi apolah, ha. Tapi kunci di awak, ah, lain lo sonang ati se mah, ha. Tapi kunci di awak, berarti awak nan punyo oto, cuma mukonyo mah, ha. Dak ka nyangko lo urang lain nan ka punyo tu mah. Pede jo gaya awak dek mah. Huh? Sonang jo ati mah. Andan. Ah. Ya. Nah, Andan, nah. Dak ado ko nyantai-nyantai siko, ha. Madan nyo toh. Yo, kalau di awak tu kunci awak tintu, yo awak nan punyo, dak? Oh, Dore nan. Bak itu je nah, Dore. Bilo ambiak? Eh, baru, baru. Baru. Eh, Dore. Jadilah. Lah bisa sampai main, Pak. Yalah, eh, bilo juo nak. Ya, kok bisa tu pai nah. Kojo-kojo dak ado, polo-polo, yo nak pai lala dek nyo mah. Kini namo jo dampai mah. Ah, itu ah. Iyo, iyo lah, Nan. Ya. Ah, kawan tu ka pai? Marang lah. Mano nan katuju? Keliling Sumbar sah? Jadi. Ah, dak kok iyo baitu. Baliak lo, punyo pitih lo. Ayo. Mungkin mondannyo saduai dah. Ah, dak bagai juo dah nah, japuik pitih baliak, bawa pitih agak banyak. Ah, tuka kain. Ya. Wah. Buka baju ke tu. Kau nak, kau boneh dak? Iyo, dak bagai juo dah. Tak, nanti encah lo. Dan nanti di siko. Ah, nyo, ah, sobek ka apo lo? Iyo. Alah. Iyo, dak bagai juo dah. Dan nanti siko nah. Jadi. Nah, di. Kecek lah ka mama, yo ka pai kali. Ai, itulah mah gampang ajo ko nah. Lah, ado copeknyo. Yep. Capek mo. Hei, anti den. Hei. Lapoi mandan teko penyo piti ah. Dibawa ajo lah tu, boh. Paniang-paniang badan lah. Kunci di awak, eh. Wang lun tapi lo katibo wang lu tu. Kawan deh. Oto dek lah tu kawan lo nyo mah. Kok urang lain nan punyo, yo agak ragu juo ati dia mah. Lai Josa miko tu, eh, dah. Iyo, iyo, dah, Sa. Iyo. Iyo, lai Josa mano iko tu, eh? Siapo punyo oto dia? Hah? Siapo punyo oto dia? Lai obek den batanyo, kiang. Dia nan punyo ni. Ka bapo tu? Iyo, bana lai waang punyo oto. Hah? Iyo. Eh, tontu dek anak den kone dek ang deh. Kone anak den jo Honda tako deh. Honda tu amuah hancua deh. Kaki anak den jaleh lah luko deh. Hah, lai tontu dek ang deh. Lai tontu undang-undang baoto dek ang. Dak tontu dek den ni. Nang lari ajo ang nyo. Jan dak tontu, dak tontu dek ang, josang siko tu je deh mah. Nyo baitu nah ni. Dak den nan punyo oto doh, ado kawan den nan punyo oto. Dak mungkin nah. Kunci tu jo waang ah. Iyo tu nyo sapoceng kunci di den tako mah. Apo dek nomor waang mau cek kunci ajo. Iyo. Dak mungkin waang di milang jojak nah, pasti waang nah. Iyo ni. Iyo waang punyo. Idak, dak kawan den nan punyo den. Apo nan ka den pocen paretongan nang den kaduan nang ka polisi. Janlah sampai ka polisi lo ni. Anak den colek lah dek ang tu ado cungak-cungak. Honda lah hancua. Ndak ka nomor damai di siko ajo deh, Mang. Ko bantuak iko. Yo dak den, iyo nan punyo oto. Siapo den nan punyo den? Siapo den nan punyo den? Hah? Eh, siapo den punyo? Kawan den nan punyo tu. Takuiknyo ka bawah. Siapo den nan punyo den? Den pijak-pijak siko dah. Ulun ka takuik dah yang mau dekong deh mah. Kok godang no badan ang. Coba datang mangecek, ha? Yo Juni tu yo takuik den. Siapo den nan punyo? Kawan den nan punyo. Siapo kawan ang tu? Pakai kunci ni. Pakai kunci tu, kunci den. Awas, den buktian bonang ka polisi. Tu ka mano ko ni, Bak? Ka den ba ka kantor polisi. Bedo den model ko, ko. Ko dek sasial model ko ni den. Bolah, dak do lomak ati den kok model ko ni. Baiaknyo apo bono dek urang mah. Bo dek ang. Nak tontu nak ang bagian. Dak do lomak parasaan awak dah. Balalu ajo awak dek urang nyo. Ko dek sasial model ko bono den lah. Dak tako dek oto kawan tako tibo lah ka sonang ati den sudah. Iko nyo manyenggol anak urang lo lah kawan. Jan nan tawedo deh, ha. Model ko, ha. Tadi palo deh, ha. Tadi palo deh, ha. Ah, mana tu, tu? Dah lah, siap dah. Apo? Iyo. 5 juta mau itu deh. Yo, bono dek ndan ni. Eh, iyo. Mano oto kah? Sabananyo oto tu nyo solang dek kawan den tako dah nah. Ha. Ah, nyo lantak lah anak urang. Ha? Ah, itu ah. Ah, tu apo nak urang tu deh? Eh, tu lai tengkak-tengkak deh tako anak urang deh. Ah, jadi oto tu mano? Itu nyo baok oto deh. Namo ambo? Tu kawa urang deh. Urang nan talantak tu? Heeh. Baa apo nak urang tu deh? Eh, iyo. Kok den carito mano komandan ah. Ko ciek nan tabedo. Kuci-kuci pinggang ah ciek nan tabedo. Ah, nyo lopi ado di tangan ko deh. Sakik ko ini nah, ha. Nyo bilo nyo solang oto tu? Tak, oh. Jadi, nyo antan ndak nyo kecekan, so oto tu lah malantak urang dah. Dah. Iko dak saketek lah manyabuik ka anak, ka rumah, sagalo macam, ka poi. Nanti ajo lah siko. Ah. Nah, mano tu, Den? Hah? Oto den mano? Mondan tu tako manyenggol urang dak? Idak, den nan tanyo, oto den mano? Idak. Oto ni siko tako. Iyo. Lah mano lagi, lah mano juo oto den? Dak ado den juo den, nyo baok dek urang nan, dak mungkin lah sudah den nah. Nan nyo senggol tu, dak mondan nyenggol urang tako teh. Dak, den dak itu den tanyo, oto den mano, pokoknyo mano. Nyo baok dek urang. Tak mungkin lah, nah. Jadi, iyo, nyo baok dek urang. Apo masalah nan punyo oto ko siapo? Nan punyo oto den. Ah, apo jadi mondan nyo mondan deh. Tapi, den malah tapi raun lah, mintak izin kan. Iyo, nan punyo oto iyo inyo mah. Ah, jadi? Tapi dak kunci di den tako. Tu ka den baok pai raun je den. Lah mano juo oto den nah. Maliang, maliang. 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 Maliang juo oto den.